coronavirus, kisannla ki mastermind, sef alatet? Kan sa viris la ti zis an Chine, mo ti fer enn video, mo ti fini prevenir, mo ti dir ki se enn ger ekonomik mondial. Azordi, zot finn trouve ki sa finn repann an Erop, an Itali, an Frans, sa pe repann, pe ale mem. E mo ti fer enn video dernieman, mo ti fer bann expoze. Dan sa expoze la, mo finn fer resortir ki alatet, ki dimoun pa ti kone, de alatet se money masters, bann ki inprim larzan, lindistri inprim larzan dan zot pouvwar, e bann oil baron. Zot finn trouve, tou bann lager ki finn ena tou dernieman, se bann lager ki relie direkteman avek swa deviz e kas, oubien konsernan lor nwar, petrol, lesans, tou bann lager. E sa coronavirus la osi, kouma mo finn fer resortir, bannla, enn parmi stratezi, se diminie bann vwayaz, bann deplasman, pou diminie konsomasion lesans. Bannla kone tre bien konsernan rezerv, kot nou rezerv finn arive azordi, pou bannla pe servi sa bann stratezi la. E ena enn pwin mo ti fer resortir ki Larabi Saoudit osi konplis ansam avek bannla pou ki li issue order pou cancel bann vol. Ena boukou bann dimoun ki mekontan ladan, me les mo fer resortir enn pwin tre inportan. Dan plan mondial, zot kone ena enn New World Order ki depi bien avan, bannla pe fer sa plan la pe vini mem. Bien avan kreasion Leta Izrael, bannla ti kree Saudi Arabia. Parski kan zot pou get dan map lane 1900, 1900, la, inpe plis ki 100 an avan, zot trouve ki ti ena zis Arabia. Ou trouve lafami Saoud, Ibn Saoud finn vini, finn pran Arabia, finn posed li pou so lafami. Azordi, nou kapav al mem dan Lamerik, mem dan Moris isi, nou kapav al divan parlman, nou kapav kritik gouvernman, nou dan enn pei demokrasi. Me sa, si zot al fer li dan Saudi Arabia, ou trouv bannla anlev tou lafami, ou disparet. Ena ki zot tie, ena ki zot met an prizon. Sa, rwayom Saudi Arabia. Kan ena linzistis, nou bizin denons linzistis dan tou so form. Kouma nou finn dir, dan sa plan la, bannla ti kree Leta Saudi Arabia, li nepli Arabia. E ou trouve enn relizion so lasours trouv laba. Tou seki lalwa ki pase. Ena bann ki pretann swadizan zot anti-Saudi Arabia. Me tou bann lalwa ki pase, zot bizin abide, zot bizin swiv. Donk, kisannla ki alatet de sa de lorganizasion la? Kisannla ki alatet? Ena dimoun zot panse ki, koumansman, zot ti pe panse ki se franmason, kouma mo finn tou explike. Franmason, se zis enn relizion. Parey kouma tou relizion kontrole par mem organizasion. Tou relizion kontrole par mem lorganizasion, bannla finanse, zot finanse, zot travay sa stratezikman pou propaz, pou met dimoun, et imin an divizion. Mwa, kan mo pe dir sesi, ki mo pe rod dir, nou pe bizin kit tou bann divizion pou nou revinn ver limanite, vinn bann et imin. Se pou sa ki dan Dernie Testaman, Le Tout-Puissant finn adres avek laras imenn. Li pa finn dir li Die, li Met, li Lerwa pou enn kominote ou pou enn sek. Li finn dir li Die, Lerwa, li Lemet de tou let imin. Ena bann ki panse ki alatet de sa de lorganizasion la, se Antikris, Dajjal pou sertin. Me, parey ankor enn fwa, mo kone ena boukou dimoun zot boulverse par sa bann verite la. Ena dimoun ki zot prefer konfort zot avek bann mansonz. Me ena boukou bann dimoun osi ki pe swaf pou konn laverite. Donk, se mo devwar pou pas mesaz, pou ouver bannla zot lespri, pou zot konn laverite, zot pran konsians. Dajjal, Antikris, se enn mif, enn mitolozi ki existe dan Labib an premie. Ou trouve dan Labib, ena enn parti ki vinn apre Zezi. Se apartir de la ki boukou bann konfizion finn rantre apre Zezi. E konsernan Dajjal, dan enn relizion, li vinn bien apre, 200 an apre dernie profet Mohammad. Mo fer enn rekap avek zot. Finn ena enn dernie profet ki finn vini, profet Mohammad. Die le Tout-Puissant finn donn li bann revelasion ki finn met sa an ekri pandan so epok mem par bann temwin direk. Finn met sa an ekri, Dernie Testaman, nou ena li an di form dan lang orizinal. 200 an apre, enn dimoun apel Bukhari, li sot dan Ouzbekistan, li vini, 200 an apre, li vinn koumans ekrir enn liv, zame Die finn dir li fer sa, ni profet Mohammad finn dir li fer sa. Li koumans ekrir ki profet Mohammad ti dir, ti fer, ainsi de suite. E li, li ti pe swiv relizion zoroastrian. Al verifie seki mo pe dir, so papa ti swiv relizion zoroastrian. E dan so liv, nou kapav montre zot konbien bout, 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 bout zot pran relizion zoroastrian, finn met dan so liv, ki azordi bann la pe apel Sahih Bukhari. E dan sa liv la mem ki pe dir, ki pou ena Dajjal pou vini lafin ditan, pou kontrol parti par la, pou sem lafreyer, parey, mem stratezi, pou sem lafreyer. E dan so liv, li dir kouma, tou dimoun ki pronons nom Dajjal, Dajjal li ansene lor enn lil, kan pronons so nom, enn lasenn kase. Donk, servi zot lozik, servi zot rezonnman. La, nou, dan Moris, nou ena 1 milion dimoun. Mo dir tou Morisien ki ena, trwa fwa dir Dajjal, Dajjal, Dajjal. Donk, se 3 milion lasenn ki finn kase. Me, ouwe ti komik la? Kot ti komik la ete? E mwa, mo pe dir zot, alatet de sa, de lorganizasion la, ena enn pli siperyer ki Dajjal. Dajjal so papa. Pli for, boukou pli for ki Dajjal. E mo pou donn zot prev dan Lekritir. Kan zot pou ouver Dernie Testaman, Koran, pena okenn plas, zero plas mansionn Dajjal. Me sa inn ekri, al verifie, al reserse. Dan Koran, zero plas mansionn Dajjal. Me mwa, mo pe donn zot latet kisannla, e ladan, ou pou trouve, mem dan Koran, 88 fwa mansionn so nom, dan bann derivativ, se Satan. Satan finn gagn dele depi kreasion imin, li finn gagn dele ziska zour zizman, li finn challenge Almighty, Dieu le Tout-Puissant, li finn dir li pou egar lamazorite. Li dir li pou met lamazorite dan erer, li pou met mazorite dan konfizion, li pou met mazorite dan tronpri, dan divizion, li pou diform lakreasion, li pou fos tou bann kiksoz, tou bann done, li pou fos tou bann kiksoz. Ainsi, vwala, Satan, ki li pe fer? Li pe regne par lafreyer, li pe regne par divizion, li met divizion, li kontrol zot. Mazinn bien, ki stratezi Satan ti servi pou tir Adan dan zardin Eden? Li ti dir li pou vinn eternel, pou vinn kouma anz. Donk, se pou sa ki azordi ou trouv bann sef relizie pe vini, pe kouyonn zot, pe dir zot pou al gagn paradi. Donk, swiv bannla. Enn parmi stratezi ki mo pe dir zot pou fini idantifie bannla, bannla pe met ou dan erer, se ki bannla fer biznes avek ou, zot pran kas. Deki zot pran kas, dan Koran dir ou, "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Swiv bann ki pa dimann okenn lapey e bann ki bien gide. Parey kouma ou pe trouv mwa pe vini, ni bann politisien mo pe vinn rod vot avek zot, ni mo pran kas avek zot. E zot, zot bizin gete kisannla ki bien gide. Donk, sa enn pwin tre inportan ki nou pe fer resortir, nou pe dir ki, e nou trouve dan Port Louis. Pran enn lexanp dan Port Louis. Dan Port Louis, ena pli boukou bann tanp, kouma nou dir. Me selman nou trouv pli boukou zenes dan ladrog. Ki finn arive? Okontrer, seki zot pe vini, zot pe vinn konplik le chantier de Dieu. Zot pe konplik dimoun pou ki dimoun ti kapav rapros ver Die. Zot met dimoun fer divizion zot, parski mwa, mo pa pe dir dimoun divize, mo pe dir let imin, limanite net an antie, nou ini kom bann et imin dan lamour divin, dan lamour eternel. Mo pe dir tou et imin nou ini ansam. Pa pe koz sek ni relizion, e mo pou explik zot tou kouma Satan so stratezi, premie zafer, apre li pran enn profet, li fer dimoun kre enn relizion. Deziem, li pran profet la, li fer li vinn egal avek Bondie. Sa bann stratezi ki Satan servi, e li met ou dan bann sek answit. Li ale, sa so bann stratezi ki li servi. Donk, mo finn dir zot, alatet de sesi, ena Satan, li pe regne, li pe amenn lafreyer. Donk, nou, ki nou bizin fer? Nou bizin ena lafwa an Die. Nou bizin ena lafwa an Die le Tout-Puissant. E mo pou kontign pas bann mesaz pou ouver zot lintelizans e mo asir zot 100 %, enn bonn fwa pou tous, tou bann Morisien kone Dajjal pa existe, zame pou existe, zame finn existe, pena okenn plas dan Koran, koumansman ziska finision, e mem dan Labib, pran depi koumansman vinn ziska vre listwar de Zezi, li vinn bien apre Zezi, bien apre dan Labib, e parey koumsa mo pou trouve dan bann lekritir ki mo pou donn zot boukou bann erer, par santenn, par milie derer dan bann liv, kifer bann la pou servi sa bann liv la, zot pran Koran, zot met par deryer, zot pran zot liv, zot met par devan. Kifer zot pran Koran, parol Bondie, zot met par deryer, zot pran zot liv, met par devan, parski zot kapav kontign zot bann biznes, kouyonn dimoun, met dimoun dan legarman, gagn kas e gagn linflians, gagn pouvwar. Alor, se zot, zot bizin asim zot responsabilite, zot gagn mesaz an tout klarte, zot gagn mesaz kler, donk zot bizin retourn ver Die, Die so santie li bien fasil, e vinn bann et imin. Mersi.